Mɛ ce tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó zǎnzǎn. Égbé nyí tɛnígbe, azǎn 14gɔ́ ɔ́ gbe ɖo zǒsun ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ kpódó nyɔ̌nu biba ɖo azɔ̌ mɛtɔn jí kpó, súnnu yí wǎn ná ɖo azɔ̌ mɛtɔn jí kpó, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú mɔ̌kɔtɔn, má ma azɔ̌ ná gblé nú we. Hwɛ mɛ e ka nyí bélier, bó ko ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ hwɛ ní tɛ́ tó bónú xó e asú towe ɖiɖɔ alo xó e asi towe ɖiɖɔ wɛ hwɛ ní se xɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. É ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin mi ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, bó lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ vɔ́ to ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Mi ka ná mɔ ɖɔ jló lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ɔ́, mi ná ɖó linlin ɖagbe ɖo égbé, bɔ nǔ e ko kpé dó mi, nǔ e ko vɛ́ wǔ bǐbló nú mi ɖ'ayǐ ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí bǐxwíblótɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó, mɔ̌ jɛ́n mǐ ma lɛ́ mɔ xomɛsin ɖěbǔ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé nú mi ǎ nɛ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 43. Mi mɛ e nyí taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún mlɔ́ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é já hɛn ɖagbe mɔ̌kɔtɔn wá nú we bɔ mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí taureau ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó akɔ́nkpinkpan towe ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo agbaza mɛ, mɔ̌ jɛ́n é ná wa ɖagbe nú mi ɖo gbigbɔ mɛ bɔ mi ná ɖo ganjí ɔ́ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun kún blɔ́ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ vɔ́ to. Má ma é ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ná tín mi, ɖó nǔɖé ná ɖo vo, wěma ɖě ná ɖo dě, nǔ ɖěvo ná ɖo dě ɔ́, é ná zɔ́n bɔ è nɔ gě ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 59. Mi mɛ ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún lɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo awǎjijɛ dɔn wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin wɛ bɔ wǎn yí ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ tawun ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó ɖagbe mɔ̌kɔtɔn ɖě kún ɖe nú we ɖo wǎn yí sín akpáxwé, hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖě ó. Bó ka ná ɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ nyinya, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ nya nú mɛ ɖésú, má ma wǔvɛ́ gěgé ná tín nú we ɖo akpá énɛ́ xwé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ní a wlí bo nú hwɛɖée ɔ́ nɛ́. Ní azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó, linlin towe lɛ́ɛ bǐ kún ná yi wa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí 28. Mi mɛ e ka nyí cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ xó jɔ xó ɖɔ nú mɛɖé ná tín nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo cancer nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún lɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ hwɛ sú ɔ́ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́, é kún nyí fí linlin e mi já mɔ ɖe ó, azɔ̌ émítɔn mɛ é mɛ mi ná mɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí cancer ɔ́, planète e è ylɔ́ Jupiter kpó Pluton kpó ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ná wa ɖagbe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ a tlɛ lɛ́ ja nǔɖé xɔ gbé ɔ́, a kún ná xɔ nǔ ɔ́ ɖó akwɛ́ gúdo ó, nǔ ɖagbe tɔn jɛ́n a nǎ xɔ nyí. Mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí cancer ɔ́ ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ hwɛ ní lɛ́ vɔ́ vɔ́ kan ɖó azɔ̌ towe wú, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 74. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó hwɛ mɛ ɖo gbe ce se wɛ din ɔ́, a nǎ tunwun kún blɔ́ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná kpé mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́, émí ná ɖibla kpé din ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú émí kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ émí ní ɖo akɔ́nkpinkpan mɛ bó ɖo jiɖiɖe mɛ ɔ́, émí ná kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn já wɛ. Hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, è ɖɔ jí ɖó è nǐ wlí bo nú hwɛndo mɛtɔn, è nǐ wlí bo nú asú mɛtɔn, è nǐ wlí bo nú asi mɛtɔn. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖɔ jí ɖó axɔ́ ɖě a ko ɖu, bɔ é ko nyí ɖɔ jí égbé wɛ a nǎ sú axɔ́ énɛ́ ɔ́, alo semaine élɔ́ mɛ a nǎ sú axɔ́ énɛ́ ɔ́, bɔ a ma mɔ nu tɔn ǎ, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó yi mɛ ɔ́ gɔ́n, bó ya awǐ dó kɛnklɛ́n bó ɖɔ ɖě a nǎ sú gbɔn ɔ́ n'i. Bó ka ná gosín fínɛ́ bó ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí lion ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma lɛ̌nkpɔ́n ná dó tagba nú we, mɔ̌ jɛ́n vɛ̌súvɛ́sú ná dó tagba nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ, tlala égbé ɔ́ nɛ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún lɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún lɔ jí ɖó nukɔn yi ná tíin, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Amɔ̌ hwɛ e ɖó gǎn ɖé alo hwɛ mɛ e ɖo azɔ̌ wa xá mɛɖé wɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Ní hwɛ kpó mɛɖé kpó wɛ ɖo azɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma xomɛsin ná wá mi tɛ́ntin. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó awǎjijɛ kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có ɔ́, hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kún blɔ́ jí hwɛ ní ma ɖó nukún mɔ̌hunkɔtɔn ɖé dín ó, amɔ̌ a ka sɛkpɔ́ ján wɛ ɔ́, a bó tɔ́n ján wɛ bó ma nɔ xwé towe gbe ǎ. Un ɖi ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí súnnu ɔ́, a kún ná lɛ́ kɔ wá sán ma mɔ nyɔ̌nu ɖé bó ɖɔ xó ɖé ná bɔ é ná yí towe sɔ́ se ó. Nǔ mɔ̌kɔtɔn é ɖe nú we ɖo égbé. Hwɛ mɛ nyí Vierge ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě a ja xixɔ gbé, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, hwɛ ní tunwun ɖɔ émí ná sɔ́ linlin émítɔn ɖésú bɔ ɖ'é wú, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ émítɔn ɔ́, é kún ná yi ɖó vɔ̌tɔ́ tamɛ ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Vierge ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó, ní semaine élɔ́ mɛ jɛ́n a sixú bɛ́ sport bíbló ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé tlala. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 33gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xó ɖɔ ɖo mɛɖée gbe mɛ ná zɔ́n bɔ nǔkíko ná tíin, awǎjijɛ ná tíin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, gbɛtɔ́ ná kpé we bɔ nǔ towe ná jɛ étɔn jí dandan ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka ɖo Balance nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó wǔvɛ́ ɔ́ ná ɖe nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Tlala hwɛ mɛ e ɖo nǔɖé ná sa wɛ, bɔ nǔ e è nɔ sa caki 1 a yi ɖɔ caki 2, a yi ɖɔ caki 3 ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná ko ta ɖo agban mɛ nú we, é ná ko ta ɖo alɔ mɛ nú we, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Balance ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó, nú lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó ɖasi nukún émítɔn mɛ ná nɔ gbá zǐn kpɛɖé kpɛɖé ɖo égbé. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ vertige ɔ́, a nǎ nɔ constater nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú Balance ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó, ní hwɛ mɛ ɖé bɔ a jǎ yi tomɛ ɖé, bó jǎ yi kplɔ́n wěma gɔ́ ná, a jǎ yi bló stage ɖé ɖo fí ɖé ɔ́, é ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, a bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn, stage énɛ́ ɔ́ kpódó formation énɛ́ ɔ́ kpó, é ka ná nyí formation ɖagbe nú we alo é ná nyí stage ɖagbe nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú fífá ní nɔ mi tɛ́ntin. È ma ɖɔ bló glagla xá asú mɛtɔn alo asi mɛtɔn ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí célibataire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná dó mɔ mɛ e ná nyí asú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi, ɖě mi ba gbɔn tlélé ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé ɖo ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ din. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí é nɔ bló nǔ bó nɔ lɛ́ vɔ́ hɛn nǔ gblé wɛ. Hǔn nǔhɛngblénu tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖó è ma nyɔ́ bló ǎ, è nǎ zán akwɛ́ gbɔ. È ma nyɔ́ bló ǎ, è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e mɛ ma ɖó ná bɛ́ ɖó lɛ́ɛ ǎ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn é ka ná lɛ́ vɔ́ nyí avǐ nú mɛ ɖo sɔ gúdo. Hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Scorpion ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, xomɛsin ɔ́ wɛ è nǎ jó dó, ɖó xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ dó we ɖo égbé. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó émí kún ná ba bó ná se gbe nú gǎn émítɔn lɛ́ɛ, émí kún ná se gbe nú mɛ e kpó émí kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ó, ɖó a nǎ mɔ ɖɔ jí xó e ɖɔ nú émí è ɖe, nǔ e ko ɖo zǐnzɔ́n émí wɛ ɔ́, é ko sukpɔ́ nú émí dín. Wěkwín a ka ná zán wɛ 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi ná dó se miɖée sín gbe, mi ná dó ɖó kɔndókpɔ́ égbé ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ó. Amɔ̌ hwɛ ní ma ɖó nukún ɖé dín, bó ɖɔ dandan égbé wɛ émí ná mɔ mɛ e ná nyí émítɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ɖ'é jí ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ akwɛ́ towe ko ɖo mɛɖé sí bɔ a wɔn, hwɛ mɛ mɛɖé sín akwɛ́ ɖo xɔ gɔ̌n towe bɔ a wɔn bó ná sú ɔ́, è ɖɔ dandan mɛ ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó lin nǔ mɔ̌kɔtɔn kpɔ́n bónú mɛ e sín akwɛ́ ɖo gɔ̌n towe lɛ́ɛ, hwɛ ní ɖe ɖɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn, é nɔ zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo ayi towe ɖésú mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ó. Mi mɛ e ka nyí nǔwlántɔ́, mi mɛ e nyí journaliste, mi mɛ e nyí romancier, mi mɛ e nɔ ɖe wěma tɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, émí ná ɖó linlin ɖagbe bɔ nukɔn yi ka ná tíin nú émí. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 60. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ Capricorne ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ nú we ó, égbé sín azǎn gbe ɖésú ɔ́, é kún ka nylá ɖěbǔ ó. Hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ná ɖe tlala ɖo semaine élɔ́ sín bǐbɛ́ mɛ din, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, awǎjijɛ ná ɖe nú mi tawun ɖo semaine élɔ́ mɛ, bɔ nǔkíko ná ɖe. Hwɛ mɛ ɖokpó e ka nyí Capricorne ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú ayi towe ní ɖo akwɛ́ towe jí, ayi towe ní ɖo compte towe jí, bónú a nǐ nɔ kpɔ́n ɖɔ jí ɖó un ma ka ko dín zɛ akwɛ́ e un ɖó ná zán ɖo sun ɖokpó mɛ ɔ́, ma ko dín zɛ wú nɛ́. Má ma é ná vɛ́ wǔ nú we bónú sun ɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ wǔtu mitɔn bǐ ná nɔ vɛ́, wǔtu mitɔn bǐ ná nɔ xúɖúxúɖú ɖɔhun. Nǔ mɔ̌kɔtɔn mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ gěgé ná sentir ɖo agbaza mɛ. Capricorne ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi cí te ɖó miɖée wú, bó ma jó miɖée dó ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Nǔgbó ɔ́, wǔvɛ́ nɔ ɖe, amɔ̌ è ma dó amlɔ ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, é nɔ kpa mɛ jɛ́n wɛ dandan mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 85, ní a jǎ xo loterie ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ Kɔnɖókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin tawun ɖo semaine élɔ́ mɛ. Semaine ɖokpó élɔ́ nyí lundi, bɔ mǐ bɛ́ lundi tɔn din ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Verseau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé bɔ tlóló a ɖo mɛ ɔ́ mɔ wɛ lě ɔ́, nǔ tɔn ná jɛ towe jí jɛ jí bɔ fí a tlɛ ná nɔ a kún sɔ́ ná tunwun ó. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo Verseau nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́ é ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé. Mǐ ka ɖɔ mɔ̌ nú mɔ̌kɔtɔn mi ɖo bǐbɛ́ mɛ ɖo sun ɔ́ mɛ, bó ɖɔ sun élɔ́ ná syɛ́n dó mi kpɛɖé. Hǔn égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná syɛ́n dó nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ. Hǔn mɛ ní nyɔ́ akwɛ́ zán. Bó ka ná ɖɔ Verseau ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ó. Mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná ɖó kpɔ́n wɛ ɖɔ jí ɖó mi bló sport kpɛɖé é ná nyɔ́ nú mi. Ní mi wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ ɖuɖéjí tíin. Wěkwín mi ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó wɛ bɔ xomɛsin ɖěbǔ ɖe, nǔ ɖěbǔ ɖe bɔ mi tlɛ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖ'ayǐ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí fífá ná jɛ wǐwá mɛ jí. Có ɔ́, hwɛ mɛ e ka nyí Poisson bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá nú we. A nǎ mɛ ya wɔ kpé, bɔ a mɔ ɖɔ mɛ énɛ́ din é kó ɖo asú nyí nú émí alo asi nyí nú émí wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí xomɛsin ná wá égbé bɔ mi ma nyɔ́ bló ǎ. Mɛɖé jijó dó xó ná wá. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Poisson kún blɔ́ jí ɖó ní akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwevɔ́ ná wa ɖagbe nú we bɔ nukɔn yi ná tín nú we, ɖuɖéjí ná tín nú we bɔ planète Jupiter ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ émí ná lɛ́ wa ɖagbe nú we ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Hǔn azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é nylá nú we ɖěbǔ ǎ, ɖó ganjí ɖo fí atɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Hǔn wǎn yí sín akpáxwé a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ɖe. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 43, é wɛ mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ mi ná zán, bó ná xo loterie ná. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ lundi égbé tɔn é ná nyí lundi fífá nú mi, bɔ semaine ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ka ná nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.